kita mengambil barakah membaca manaqib Habib Utsman bin Abdullah bin Aqil bin Yahya, yaitu yang kita ketahui bersama adalah Habib Utsman Betawi. Jadi kenapa disebut Betawi? Karena Sidin diamnya di Jakarta. Mudahan kita sampai ke sana ziarah lah. Habib Utsman Betawi itu ya Sidin mengarang kitab sifat 20, kitab tauhid, ngarannya sifat 20, yang mana itu dibaca oleh hamba bersekumpul waktu Sidin pengajian kitab sifat 20. Isinya adalah tauhid. Nah, jadi kita malam hari ini membaca manaqib pengarang kitab sifat 20. Jadi luar biasa beliau belajar dengan syekh yang berada di sana. Jadi antaranya dengan ayahnya yaitu Sayyid Abdullah bin Aqil bin Yahya, dan dengan Sayyid Ahmad Zaini Dahlan Mufti Mekah pada tahun 1848 miladiyah. Nah, jadi tahun 1800 lah dia berangkat ke Hadramaut. Jadi beliau sesudah di Mekah belajar, beliau berangkat ke Hadramaut untuk belajar pada guru-guru dan syekh yang berada di Hadramaut. Di antaranya banyak guru Sidin lah, yaitu Syekh Abdullah bin Husain bin Tahir, Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, Habib Ali bin Segaf Al-Zupri, Habib Husain bin Shalih Al-Bahar. Di Hadramaut Habib Utsman berangkat ke Mesir. Jadi dari Hadramaut Sidin belajar ilmu beberapa tahun, lalu Sidin berangkat lagi ke Mesir. Nah, ke Mesir Sidin berangkat dan belajar di Kairo walaupun hanya 8 bulan. Kemudian meneruskan perjalanan ke Tunisia berguru dengan Syekh Abdullah Basa. Kemudian ke Aljazair belajar dengan Syekh Abdurrahman Al-Maghribi. Kemudian ke Istanbul dan Persia dan Syria. Jadi Sidin ini beberapa negara Sidin datangi untuk belajar ilmu. Maksud Habib Utsman bepergian dari satu negeri ke negeri lain adalah untuk memperoleh dan mendalami bermacam-macam ilmu seperti ilmu fikih, ilmu tasawuf, tarikh, falak dan lain-lain. Setelah itu Habib Utsman kembali ke Hadramaut. Sidin kembali lagi ke Hadramaut pada tahun 1279 Hijriah. Habib Utsman kembali ke Batavia dan menetap di sini hingga wafatnya pada tahun 1331 Hijriah. Ya, jadi dahulu Jakarta atau ngarannya Batavia aja lah. Ini di zaman masih penjajahan Belanda lagi. Habib Utsman Betawi menjadi mufti menggantikan mufti sebelumnya. Jadi Sidin menjadi mufti, tukang berikan fatwa, menggantikan mufti sebelum Sidin yaitu Syekh Abdul Ghani yang telah lanjut usianya. Habib Utsman Betawi ini bersangatan gigih berdakwah dengan lisan dan dengan tulisan, dan banyaknya karangan beliau, walaupun karangan beliau pendek di sekitar jadi 20 halaman. Jadi Sidin mengarang kitab, tapi kandal kitabnya lah, tapi isinya luar biasa. Seperti sifat 20 tuh karangan Sidin, susunan Sidin. Tetapi banyak mengenai, jadi Sidin mengarang kitab tadi kecil aja kitabnya, halamannya kada banyak, tetapi banyak mengenai pertanyaan yang timbul dalam masyarakat Muslim tentang syariat Islam. Di dalam risalah Sidin banyak mengarang kitab, diantaranya ada risalah karangan Sidin yang bernama Risalah Dua Ilmu. Ada kitab Sidin ngarannya lah Risalah Dua Ilmu.
ngaran kitab sidin Risalah Dua Ulama. Risalah Dua Ulama. Di dalam risalah tersebut Habib Utsman membagi ulama ada dua macam. Sidin menyebutkan ulama sidin, ulama itu ya orang nambah ilmu lah, orang alim sidin lah. Ulama itu ada dua. Yang pertama ulama dunia dan kedua ulama akhirat. Jadi ulama itu ada yang ulama dunia ngarannya, walaupun ulama juga orang menyambat tuan guru juga, tapi tuan guru dunia. Adapun ulama dunia ialah ulama yang tiada ikhlas. Nah, jadi menyampaikan ilmu tujuannya keduniawian, kada ikhlas karena Allah. Nah, itu jadi adalah ulama dunia. Berambisi dalam jabatan, sombong dan angkuh. Dan tentunya ini kada baik. Dan ini akan diajab, bahkan ajabannya itu dimasukkan ke neraka yang paling dalam. Naudzubillah min dzalik. Sedangkan yang nomor dua ulama akhirat itu jasin adalah ulama yang ikhlas. Jadi ikhlas lillahi ta'ala, yang tawadu, yang rendah hati, dan berjihad pada sabilillah. Jadi ini semata-mata berjuang karena Allah, sabilillah, menyampaikan ilmu karena Allah. Nah, jadi kita seberataan inilah menuntut ilmu nih dalam sabilillah, kita nih seberataan karena ini memperjuangkan agama. Makanya orang menuntut ilmu meninggal maka diberi pahala dalam sabilillah, pahala mati syahid, masuk surga bighairi hisab, sabilillah. Dan mengamalkan ilmunya. Jadi ulama akhirat itu jasilin adalah tadi ikhlas, tawadu, berjihad sabilillah, mengamalkan ilmunya dengan lillahi ta'ala, hanya mencari ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Habib Utsman lagi ada di antara orang beranggapan bahwa Habib Utsman seorang yang anti tariqat adalah tidak benar. Sidin Habib Utsman belajar tasawuf, belajar ilmu tariqat sidinlah di Hadramaut dan di Mekah. Jadi macam-macam wah inilah namun kita hendak mendengari di napangarannya di medsos kan macam-macam, ada yang menyambati sidin macam-macam. Nah, kita ada umpatan itulah nang ianya sidin ini adalah aulia Allah. Nah, ulama besar, sidin ahli tariqat dan hakikat dan ahli syariat. Bahkan guru kita, guru Sokumpul, rancak menyebutkan tentang keistimewaan sidin. Perlu kita ketahui bahwasanya Habib Utsman Batawi tadi belajar ilmu sidin di Mesir, di Tunisia, di Aljazair, Yordania, di Turki, selain dari Makkah dan Hadramaut. Karena ilmu Habib Utsman yang luas maka diangkat beliau menjadi mufti Batawi oleh pemerintahan di kala itu. Nah, mudah-mudahan dengan berkah aulia salihin, berkah Habib Utsman Batawi, Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan segala hajat kita semua, amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca kitab ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al ajizil alim. Adada kulli harfin katabu yaktabu abadal abidin wa dahrud dahir radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin qala radhiyallahu anhu. Waqala Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari, paslun pada menyatakan ijtihad pada barang yang serupa dengan air atau tanah yang suci menyucikan. Ini halaman 23, 2 baris mulai di atas. Dato Kelampayan menyebutkan jasidin ijtihad. Ijtihad ini artinya kita mengambil ketetapan. Ini misalnya ada banyu ini 2 buting, atau ada tanah atau banyu lah. Banyu ini sucikah kadakah? Nah itu. Lalu kita hendak mengambil keputusan, itu ngarannya beistihad ngarannya. Tentunya kada langsung diputuskan bang lah banyu ini suci kadakah itu, tetapi kita mencari dahulu, memeriksa dulu lah, kita ciumkah dulu banyunya. Nah lalu hanya kita menyebutkan ini suci atau kada. Nah itu ngarannya ijtihad, ngarannya ijtihad lah. Jadi ijtihad ini karena hukumnya ada nang wajib kita berijtihad, ada nang disuruhkan aja. Jadi ini masalah tentang banyu yang untuk kita pakai inilah baudu, atau misalnya kadada banyu tanahnya kita kalalah bilanya kadada air, maka tayamum pakai tanah, air yang suci atau tanah yang suci menyucikan dengan yang kena najis atau dengan yang musta'mal atau barang sebagainya. Ini misalnya ada 2 wadah nih lah, nang mana nih nang suci, nang mana nang kada. Nah ini soalnya ada nang kena najis seember nih lah, cuman kada tahu lagi nang mananya nang terbuat najis tadi lah. Nah itu lalu kita disuruhkan berijtihad. Arti ijtihad itu kita memeriksa dengan sungguh-sungguh. Bermula apabila jasidinlah serupa mirip nih lah. Serupa itu artinya pina mirip. Ini banyu kami gitu lah. Anunya warnanya sama. Soalnya tadi ada coba kami misalnya diandak di ember, rupanya jadi pina mirip nih lawan banyu. Apabila serupa jasidinlah, apabila mirip atas seseorang air atau tanah yang suci menyucikan dengan yang kena najis atau dengan yang musta'mal. Musta'mal itu bakas dipakai kalau lah kita baudu nih, lalu kita tanah. Nah itu banyu musta'mal ngarannya. Maka hendaklah ia ijtihad. Nah ini tadi mirip nih banyu nih lawan banyu nih, ada 2 wadah misalnya lah, pina mirip aja keduanya, padahal kita yakin ada dari nang 2 ini seember ini nang najis, cuman nang mana. Nah maka jasidin hendaklah beijtihad, artinya dalam hati kita nih memutuskan, yakni mengusahakan bicaranya, artinya
paling kada kita batakon lawan ang tahu dulu lah, lawan orang rumah misalnya ini ada kan melihat banyu napan nang sebuting ini nah antara dua ini lah, dan jasudin diperiksa dulu dengan sehabis-habis bicara. Jadi jasudin diperiksa dulu, jangan langsung dipakai, dan periksa dengan menentukan yang suci dengan alamat, dengan tanda yang membedakan antara yang suci dan yang kena najis. Jadi cari tandanya nang tekanan najis lawan kada, yang mana yang suci pada zonnya, pada sangkanya hendaklah dipakainya akan dia. Jadi gitu misalnya ada 2 buting wadah lah, kita yakin antara nang satu ini ada nang terbuat kami, cuman nang sebutingnya kada, cuma kada tahu lagi nang mana, kita sudah kada tahu lagi. Nah, lalu kita periksa, dicium-cium ang fina berbau, berarti itu tak, berarti nang kada berbau tadi. Ini misalnya kada berbau kada duanya, nah ya diperiksa sudah ini sudah yakin apa sudah bila itu, tapi sudah diperiksa lah bahwa istiharah kah dulu, sembahyang dulu. Sembahyang istiharah itu apa? Sembahyang minta pilihakan. Nah, jadi ada aja bah guru lah orang dahulu sedin sampai digelari Pak Anang istiharah. Digelaran sidin, kenapa sidin? Kenapa? Jadi digelari kayak itu sidin ketujuh istiharah. Oh kan sidin bilangnya apa kayak istiharah sidin? Istiharah itu minta pilihakan, bingung nih lah. Nang si A kah si B aja lah istiharah si A aja ajar. Nah ya sudah ya. Jadi bilanya bingung kita bawa sembahyang 2 rakaat, niatnya sembahyang istiharah minta pilihakan, karena kita kada tahu nang mana nang bagusnya, jadi minta pilihakan Allah Ta'ala. Nah istiharah sudah juga istiharah masih kada yakin juga suruh kawan istiharah ikamana istiharah akan langgasan aku ini bingung juga. Nah gawi ka kada aja lah kawan istiharahkan, soalnya kita menggawi istiharah kalau pilih isinya nafsu aja juga pernah menjual. Nah aman kawannya tasarahnya ayat lah, cuman cari di mana bisa jonong sembah istiharahnya, jangan kada bisa istiharah. Atau misalnya lah kayak ini nih, misalnya ada apakah kita bingung, nah dulu kepajam aja lah, kepajam hilangkan nang ada nih kita pandang seberataan Nur Muhammad. Nah kita ingatkan Nur Muhammad aja bah itu, lalu kita sadar bah itu menang timbul di otak kita ini jalan misalnya. Nah itu artinya istiharah melalui dengan ingat Nur Muhammad ya lah. Nah artinya kita menghilangkan nang kita pandang Nur Muhammad aja, hilang alam semesta ada Nur Muhammad. Nah gitu, lalu di situ timbul di pikiran kita ini jadi misalnya nang digawi. Nah itu ujar abah guru diantaranya itu istiharah juga. Nah, kalau Nabi menyuruhkan istiharah dengan sembahyang, ada juga ulama dengan meminta kepada Allah Ta'ala. Ada juga orang bahari juga jadi istiharah ambil kertas 2 buting ya tulis ya, tulis saya digawi kada digawi aja lah, misalkannya turun sekalinya gugur kada digawi, tapi hati ada menggawi. Lagi sekali sembahyang pun lagi aja sekali kayak itu juga. Nah sampai 3 kali bagus saja juga. Jadi istiharah bagus. Soal lagi sedinlah, adakah ijtihad pada yang demikian itu wajib ia atasnya atau harus baginya? Jadi ijtihad itu wajibkah atau boleh-boleh aja kah? Nah jadi jawabannya
Jika tiada kuasa ia atas menghasilkan yang suci, menyucikan dengan yakin, maka ijtihad itu wajib atasnya. Jadi kita kada kawa meyakinkan hati kita untuk memakai banyu tadi, apa ini banyu najis apa kada. Nah maka berijtihad itu hukumnya wajib. Artinya kita periksa dulu, kita takunakan kah, diperiksa dulu, jangan langsung dipakai. Nah memeriksa itu ngadanya ijtihad dan itu hukumnya wajib. Sama ada waktu itu lagi, jadi sama ada waktu itu lagi luas atau sudah picik, artinya nih waktunya tarap benar lagi habis, sudah zuhur hendak jam 3 dah tarak asar, lalu kita hendak baudu nih lah, amun aku berijtihad aku nih habis waktu, tetap juga disuruh kita memeriksa lawan banyu tadi lah, walaupun tadi habis waktu. Dan jika ada kuasa ia atas menghasilkan yang suci, nah amun inya mampu aja bang, inya nih mampu aja menghasilkan ini suci jinya dengan yakin di hatinya. Seperti adalah ia di tepi sungai, nah misalnya di tepi sungai, nah di tepi sungai itu ada petaha lagi, banyak banget banyunya lah. Ini ke pinggir sungai, lalu sungai ini najiskah kada kayu jar. Nah itu yakin aja dah suci karena sungai itu banyak banyunya lah, yakin aja dah. Dan jika di tepi sungai lah atau sampai air itu 2 kullah, nah kita lihati banyak benar lebih 2 kullah, dicampurkan keduanya dengan tiada berubah, nah banyunya banyak, wadahnya ganal, kada berbau juga belang juga, itu sudah yakin aja dah, yakin aja itu suci. Maka ijtihad itu harus saja baginya. Jadi beijtihad itu terserah aja, hendak beijtihad kehendak kada kah, karena itu sudah yakin aja banyak tadi banyak. Nah kalau kada yakin terpaksa kita beijtihad, itu wajib hukumnya. Kalau sudah yakin itu walaupun kada beijtihad langsung pakai aja banyunya, kada apa-apa itu. Karena berpaling kepada memakai yang dizonkan serta didapat yang diyakinkan itu harus juga atas kaul yang muktamad. Karena bahwasanya setengah daripada sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah ia memakai akan jonnya yang hasil daripada mendengar pada samanya. Jadi sahabat Nabi bahari sin memakai banyu atas sangkaan yang dipadai oleh kawan aja, jar kawan ini suci sudah dipakainya. Nah itu artinya ini ijtihadnya harus saja. Untunglah sahabat-sahabat Nabi nih berkawan lawan Nabi, bersama-sama lawan Nabi nih. Makanya sahabat Nabi itu seberataan wali. Kenapa wali? Ini melihat Nabi itu bang, karamatnya lah. Melihat Nabi itu karamat wali dah. Bilanya ada tuh orang melihat Nabi berhadapan itu yakin dah wali sidin itu. Seperti Abah Gurso kumpul berhadapan melihat Nabi lah. Nah makanya sidin luar biasa karamah sidin ini, para lagi haul sidin lah, sudah persiapan luar biasa menyambut gembira dengan haul sidin nih. Jadi para sahabat itu tadi terkadang kena kehausan bersama Nabi nih. Lalu Nabi kena mengulurakan tangan sidin, keluaran banyu disasalak tangan Nabi inilah minuman sahabat, nah banyu nang keluar di tangan Nabi, dan banyak melihat mukjizat Nabi. Jadi para sahabat tadi mendengar aja dari sahabatnya serta kuasa atas yang diyakinkan, yaitu mendengar dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka yang demikian itu bersalahan dengan hukum kiblat. Nah bersalah dengan hukum kiblat adalah arah kiblat. Nah maka tiada harus berpaling kepada ijtihad. Nah kalaunya kita berada di manakah nang kita kada tahu arah kiblat, maka kita harus berijtihad juga, wajib berijtihad. Artinya kita mencari dulu, mencari tandanya.
mencari batakun lawan orang dulu lah. Nah, pada menentukan dia serta atas yakin dengan musahadah umpamanya, apalagi misalnya kawam melihat lah, melihat misalnya langsung kiblatnya nih. Jadi kalau kita kada melihat, kita kada tahu, kita wajib berijtihad mencari dulu, membuka misalnya di HP kah di mana arah kiblat. Kadang bahapal aja situ aja kiblat ya, padahal lain asal aja lah. Nah, kada boleh. Jadi harus mencari dulu, berijtihad ngaranya. Sudah mencari, dah di sana aja lah, yakin sudah. Sekalinya 2-3 hari datang kawan salah aja, kasih tenang bujur jar misalnya lah, sudah kada apa-apa itu, asal tadi sudah berijtihad. Soal aja lagi lah. Nah, sinjakadilah wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ampun maaf salah hilap, mudah-mudahan barokah di akhirat kita subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita berhadir ini nih, Allah ta'ala menakdirkan kita di akhir umur kita dapat mengatakan la ilaha illallah husnul khatimah indal maut, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Masyaallah, la haula wala quwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum ya karim.